И со потврда е хадисенцар. Машалла. Акана. Јек мангавате вакерав. Оџа тамам спомнинган, ама на спомнинган оваста кај панденабе. Оџа спомнинган, ама на спомнинган саве дове окујнелабе. Оџа спомнинган шунен. Акава агер пишнала таро Фахрудин Ер-Рази, коле скоро лил бут интересантно лафи читингјум и агер вакерала. Те Аллах джелле шануху ко Кур'ани одова регл, одова правило на спомнинелале ко Кур'ани азимушани, тега ни му келале ко тумаро калби, сар тумен каманген агар кере. Машалла. Машалла. Те Аллах джелле шануху на спомнинга тумен тумаре васта те панденен по упретаро пупко, или некој упре, или па некој те мукел, ко аверме сепја и си мукле оваста скроз. О Аллах мукляки слободна волја туменге, сар тумен пошукар ко сетинен тумен, агар калдинен. Акана, о пейгамбери да Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем, ко сао начин ја калдинга, сар најшукар осетингапе. Некогаш панляпе акате, некогаш панляпе акате, некогаш мукляпе васта скроз теле. И ако и си различна предавања, различна риваедија, о пегамбери акате почмингја и намазеа, кет харица уморингјапе муклялен харица по теле, кот скроз уморингјапе муклялен скроз теле, и агар диклеле о асхабја, и агар пренесингјаменге о хадисија. Значи, акалеја сумангат вакера, те амен е хадисенсар сиклилем о намази, тега ни различно какъл динале. Тега ни соске кој хадиси каракен, кет ка панден тумен ко тумаре коин, или па карако хадиси кет ка панден тумен, управ ко тумаро пупко, или па каракен о хадиси кет ка тергјовен ко кјами мукен тумаре васта. Кој сар ка читинало хадиси, кој сар аменге ка пренесинало хадиси, агар ка кълдина о намази. Тега ни амен на не амен Куране скоро намази. Тега ни амен и си амен со име се пенгоро намази. Овлиле аргументи таро хадиси, денге аменге аргументи, нила те кълдинел јек намази хадисеја. Хадисеско, со потврда таро хадиси. Насием против акава. Насием против. Соске, те сиклимо Курани, тоест о намази таро Курани, те сиклим о намази таро Курани, тега ни манге на сметинела, шунен масарине, те амен сиклилем о намази таро Курани, тега ни аменге на нете сметинел, некоја катете панляпе, или па некој те мукля певаста на ете сметинела менге, соске Аллах джелешануху мукля менге од ова ке амари слободна воля ко кијами од ова те керале. Ко кијами ки слободна воля. Некој соте си ме сепи ханефи, наштилија кате те пандамман. Соте о шафија, наштилија кате те панделпе. Ти о хамбелија, кога мукела певаста, наштилите панделпе. Пралален, сакава требала те халјова, соске аменге од овај муклоки амари слободна воля, те на не ни са во регл, те на не правило до лестар, тега ни амен шајте кълдинаме, те тергјова ко кијами, сар амен или памаро калби, најшукар осетинела пе ака лестар. О Аллах, начивела аменге јек моралност ака лестар. Те оđa te manganu pred te mangan maškal te mangan te ne sai tamo ispravno. Тај исто. Соске Аллах дингај јек јавер регл ко намаз, јек јавер правило. Сојо правило ко намази те тергјове ко кијами. Од тој правило со дингај Аллах джелешану ко кијами, со требала те кера ко кијами, те читина, тоест кираети, Кур'ани те читина. Ја катејака на јек правило и си амен. Со амен ко намази, кет ка тергјова ко кијами, о Аллах джелешану сова керламенге и читинен од ова сојтуменге најлесно таро Кур'ани. Акана шуненма, акана и клило проблем. Телилемо хадиси одма ко расправе. Куѓе. Соске куѓе. Ама кај асабија акана со објаснинен? Акана о Курани објаснинџа, а кај асабијата објаснинен акана? Акана шунен акана со. Пали, кашно, пали. Нена учења која јека аргументи таро пегамбери,
кај со амаро пегамбери вакерја, кова ахат хадистано, значи јек пренесувачи и силе, кова вакерја пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селлем, бизи фатиха на нету намази. Акана, оме сепија машкар песте мудар. Јек вакерла сар бизо фатиха нашти намази, о ханефиско месепи вакерла шај. О фатиха ко намазитано ваджипи. Акана, за те правав тумари годи шунен ме пандек бути. Ханефија, Ебу Ханифа, за те дела аргументи ко киями кова требала те окуинал пекира аети, лела куранско аети. О Ебу Ханифа, тари лескери историја те диклемле, ов ке дела сине аргументија, ов сине ехли рей, јани ехли рей емовси ко предност че вала сине о Курани азимушани. И ова кела ман и симан јек аети ко Курани азимушани. Кова вакерела читинен од ова со и туменге најлокотаро Курани азимушани. Шафи, Малики, Хамбили вакерела амен ка не гирина адва аети, амен адва аети таман, на те не гирина, шај грешка термини употребингју, на те не гирина, амен иси, амен хадистаро пегамбери. Само хадиси, па пегамбери ко повише навратија, вакерја, бизи фатиха на не намази, амен да вакераја, те науко инген фатиха, на не тумен намази. Ебу Ханифа јек логичко пучиве пучела Евзаија. И расправа Евзаи Ебу Ханифа, читинен на китапија. Евзаи, о Ебу Ханифа пучела Евзајаја. Пучела ле Суретул Фатиха, те окуине Фатиха, сој Фатиха, Курани. Па те и Курани, готово. Значи сој Фатиха, о Аллах Джелешану макирла, окуинен од ова сој туменге најлесно таро Курани, те туменге и Фатиха најлесно, окуинен и Фатиха. Те туменге најлесно Ихлас, окуинен Ихлас. Те туменге најлесно Фелек, окуино Фелек. Те туменге најлесно Инна атајна читинен. Кевсер читинен. Сој туменге најлесно од окуинен. И ов аргументирина лакава аѓар вакерин доре Ебу Ханифа, о и Фатиха тани Курани, и Фатиха тано исто Курани, емјек делотаро Курани, те манглјан окуин, те манглјан макуин, тест мама окуин, а вала кодва ваджипи и амен дейсие касавкојек правило, те амен грешингем, многуингем и Фатиха, коамаро месепи тано амен текера сехви сеџда пало намази. Амма акава ваджипи, о Ебу Ханифа и кергапе ко Курани мангавате вакерав, о јавер месепија и кергепе ко хадиси. Акана расправе какера. Негде ко пегамбери окуинга гласоја о намази, значи гласо, кобор гласо употребинга, кобор тешунен лескере кана, негдека на окуинга, коне саве намазија, на окуинга. Акана аргументи исија калестар, историска аргументи исија мена калестар, о мушрикоја преку дивеџана сине те шунене пегамбере со окуинала таро Курани, ке шунена сине со окуинала таро Курани, ем ленален сине таро мајтапи. И одолескио пегамбери вакерја од дневна намазија, макеренле гласонсар, керенле салде туменде. О ноќна намазија, керенле гласоја, амма кобор гласо, кобор тумаро кан, ка шунел. Значи доволно и добором гласоја за те шај тумаро кан те шунел. Аква и ек манги бе пегамбере скоро. О пегамбери ајар. Амма на нени саво правило ко Курани азимушани кова родинја амендар. Значи о пегамбери асав ко нешто вакерја, аменда акате кергем, на келела ни сави улога, ама палем текуѓе о месепија, тега ни премало месепија ко воламен баре расправе. Сар текуѓем ко месепија, текуѓем ко хадисија, ко воламен баре расправе. Некој вакерла амин, те вакера ко гласо, те на аргументи хадиси, о Ханефија исто ден аргументи хадисија, кај со вакерла ко амин на керала пеко гласо. Еке, о хадисија, а не намен која кала расправе. Која сад вакера, одвоибе машкараменде. Окова амин ко гласо, окова амин бизо гласо. Ема кале иси, пазинен, јек вакерава. Хема кале исиле аргументи хадисеа, хема кале да исиле аргументи хадисеа. Кова хадиси калака на метумен пучава тумен.
Калао Марана бе машкаропенсте. Ја, машкарпесте. Аргументи Кураноса хоđa najame. А калај куранеско аргументи. Сој куранеско аргументи, штом на не, акватано Фахрудин Рази јаскор рекол, штом на не ко Курани јек правило, тега ни мупло управ туменде, тумаре волјаја, те манглен гласоја, те манглен бизо гласо керенме. Одова и ко тумар, амма макхувен машкар туменде ко расправе, макхувен машкар туменде те шајте, авен ко аргументија, тиро аргументи позорало за разлика миро аргументи, миро намази пошужо за разлика тиро намази, ту ваздеа то ко свако харекети ваздеа текбири, ту на ваздеа текбири, ме кълдинава поправилно намази, окова кълдинала полошно намази, околе силе повише се вапи ако намази, а кали силе похарица, а кава кереламени хадиска наука пралален, а кава керена аменге на омесепија, точно, ама омесепија лена аргументијата ро хадисија. Ем расправи на пеакалеста. Кој каскоро намазитано поправедно? Ама мани сима јек намази. Ме си глумо намазита ро Курани. Ме те манглум ка керавко гласо, те манглум ка керав на не те керавко гласо. Те манглум ко окуинав, со авала манге најлесното ро Курани, од ова ко окуинав. Пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем, башо селмани фаризеи, макер ја те наштите окујне и фатиха, тега ни кер дува китири чип. Значи о намазита ни дува, макерла, ја Ресулаллах. Селмани фаризеи. Ако шајто лафите те потврдинале аетија, иншалла? Ја, од мате бистрава кватаро селмани фаризеи, бут интересантно тано. Селмани фаризеи тано перзијанцо. Ов наџанела арапски. Ов леске сине паро о арапски. И джала е пегамбере пучела, ја Ресулаллах, тума кере аменге намазите кълдина. Амма ме еке таро Курани и Фатиха, то есть арапски наштите окуинав. Пегамбери Мухаммед са дикен кобор локи педела о пегамбери Мухаммед. Дикен кобор локој акавадини, кобор олакшење дела аменге акавадини. Пралален одини тано олакшибе, одини на не парипе. Амен авдие оптеречингем ту мена квакавадини. Дикено пегамберескоро ахляко, дикене пегамберескоро морал, дикене пегамберескоро одговор. Ја Селман, те ту наштите окујне и Фатиха, тега ни молин ту китири чип, кер дува китири чип, ја Селман. Амен со вакерај? Те на вакергјан, Елхамдулиллахи Раббил Алемин, хете на шундилопе, тиро намази на не. Еке оптеричи бе кодивни. Еке циди бе таро намази. Еке сар шајте цидатумен таро намази. Еке сар шајте дурја кератумен таро намази. Ама јек мануште ало, емте вакерел манги ходжа, ме мангава намазите кълдинав. Ама парој манги Фатихате, те сиклјовав, парој манге еке јек сура, о прво кълди бетаро намази, сокава кера мелеске, читин одова со туке авала, таро тиро калби, китири чип, еке акава дозволин ја о пегамбер. Проложинела историско дикиби, историско случка и пегамберески реакате, проложинела. Селмани фаризеи вакерла, ја Ресулаллах, мо калби да асав котано, и си асав кеда мануша, ко моменти на авала леске дува текера. Кела наштите. Попанглај коментара. Еке, вакерла, одова да наштите кера, ја Ресулаллах. Ашта е коментара си панглај коментара. Те путарален? А потребне нормално. Окей. Еке о пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем вакергја башо Селмани фаризеин интересантно нешто. Ја Селман вакергја. Те нашти ништо да те кередува. Те регјов ко намази добором кив кобор сотра и нела јек Фатиха те окуинелпе о Аллах читинела тиро калби. Ја Рабби саво намазјака. Hođa Efendi, дали шај да мен јек податак? Ја. Кана о Селман Фарисија било ко пегамбери, дали случајно џанол кони, дали о Селман Фарисија било ко пегамбери сар терно, дали сар пуро мануш? O Selman farizei na vola terno ko pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Соске буд берша живдинала е пегамберија. Учествувала ко повишето лескере случке пегамберескере, не? Ама акана точно оберша морате испитинав, не? Точно Значи сар пурано манушаво. Морате дикаво берша, мати клова вакана ко. Кате на со се бучи, кате пенен вабон се са почетникора.
Абе, мен си јаме на сабора, кај курнаш ти сардете си чоно Куран. Ова, ако и почетникоја да Ни сијаме наш пари. не проблеми, а мене кава да вакераја. Нормално да свакој ке почетникоске да кава кера. На мен те манглем те олакшина некаске о намази, те манглем некаске те залюбинел преко ислами, мора о најлако начини те аракај о системи и методологија пегамберескери со објаснења ко најлако начини. Тамам дека мануш на еде ачовол кодова о намази ки те калдинел ки пиричи, ов камени нелпе, ама ко покасно времија. Прво чивене е мануше нека калдинел о намази. Прво мукелне те тергевел ко кијами, прво чивенне те керел рукју. Екана шунен, што малем джи по рукју. И симо китапи таро Мухаммед Насрудин ел Албани. Цело китапи читин ѓумле, душел странице. О намази, о китапи вакерлапе Салату небии саллаллаху алейхи ве селлем мен текбир иле теслим. Иле теслим, вакерлапе. Јани, исимако превод лескоро, наженава дали исико... Глане пауза хоѓа Кардаре Кони. Не, ја шајвичи нови. Кароле Кони. А Кароле Кони. Матардамо хоѓа е бекиме, е калени ѓавно со шкурил. Ја бре, субханалла, ви меди кав со шкурил. Хоѓа, само рицане, не би не лошно те починеа и етенца сова черипе ко руку ко кијама ки сежда сова черипе, а етенца. Не черава те читинава ква куранско ети, пошто кава ка потврдини е оджасире лафја сасова джаджекана. Ајде, шај, читине. Сава ети джилабе морате мото те проверино народо. 73 сура 20 ајет. Бисмилlah. Уистину Господар твој зна да ти бдиеш близу 2/3 ночи и половину njenu и trećinu njenu и група они кои су са тобом, а Аллах одмерава ноќ и дан. Знао е да то не можете, па вам е опростио. Зато учите шта е лако из Кур'ана. Знао е да ќе меѓу вама бити болесни и други путуju по землji, traže od blagodati Allahove i drugih, bore se na putu Allahovom, pa učite šta je lako iz njega i objavljajte salat i dajte zekat i uzajmite Allahu zajam lijep, a šta unaprijed pošaljete za duše svoje od dobrog, naći ćete ga kod Allaha. To je najbolje i najveličanstvenije nagrade i tražite oprost od Allaha, u istinu Allah je oprosnik milostiv. Yani, adala sasova kergüm, araklıvala ko akava aynki. Ekana avaya ko odua mesepen goro keribe namazi. Ko mesepia akava kergele amenki. Pralalen palem greška mate halovenman. Na napadinava nijeke mesepe. Na napadinava nijeke učenjako. Него ли вакерава од ова со и пишинала коамаре китапија. Акана. Свакој ек месепи, ке лилате пишинел о намази, лилате пишинелен таро хадиско аргументација. И о хадиска аргументација да се одингелен о хадисија, машкар песте одвоингебе. Акана, агјарте вакерав. О прво почеток таро намази, ке почминаја по намази, кокијами кеттер гјобаја, амен коамаро месепи, читинаја, која дума субханеки. Агјарли, ама акавасно чинала пеко ханефиско месепи, пралале. Ко шафие, и си авердува. Ко шафие вакела веджехту, и дума веджехту читинала пе. Значи на не субанеке. Акана, со колкуина, субанеке или па веджехту колкуина. Освен акава и сјамен јаверда дува кова окуина лапе, исто ко муслимескери збирка араклјовала каја дува, место субанеке, со вакерге, почминено намази,
Subhaneke Allahume bihamdike ve tebarek esmike ve teala cedduke ve la ilahe gayruke. Koja ver hadisi vakela počmineno namazi so la ilahe illallah thalathen, znači 3 puti, ili pa Allahu ekber thalathen, znači počminen agarda. Ja ver da. Hođa, šajli te дека на доказија кури бешела ко муслимодова.